Норуот остуоруйата Кыһын сайыннааҕар тоҕо уһун буолбута. Амма Аччыгыйа «Сааскы кэм» романыттан. Былыр-былыр сылгы, ынах, кыыл сылдьар кэмнэригэр оҕус уонна атыыр мөккүспүттэр. Оҕус эппит: Сайын муннум уута сүүрэр, муннум кыһыйар, муннум сытыйар, сайын кылгас буоллун. Атыыр эппит: Кыһын атаҕым сылайар, атаҕым тоҥор, атаҕым ыалдьар, кыһын кылгас буоллун. Мөккүһэн баран этиспиттэр, этиһэн баран охсуспуттар. Оҕус атыыры үөһүн тоҕу сиэлиһэн кэбиспит. Атыыр түҥнэри холоруктуу түһээт, оҕуһу тииһин көтүрү тэппит. Атахтаах бииһин ууһа мунньустан дьүүл аспыттар. Оҕус мөссүөнүн алдьаппытын иһин атыыры ордук буруйдааҕынан аахпыттар. Онон оҕус баҕата туолан сайын кылгыырыгар эппиттэр. Онтон ыла сайын кылгаабыта үһү. Оҕус тоҕо сиэлийэн кэбиһэн, онтон ыла сылгы үөһэ суох буолбут. Атыыр көтүрү тэбэн кэбиһэн, онтон ыла ынах сүөһү инники үөһэ тиистэрэ суохтар.